Samu Makhongda Potcha Yolamba Singh Potpham Sabige Haiduna Mafam Hongdok Halaba Matung Chahi Taramanga Potpham Sadana Layriba Ase Mama Oibi Singna Pende Hanagum Samu Makhongda Aduma Pot Yolhanbiyu Haina Rup Mahal Tenki Lambi Nakanda Pot Yoliba Singna Mari Lainaba Singhi Pukning Chingsilakli Wafam Asi Ngasi Major Khulda Leiba Manipur Press Clubda Pangthokiba Paugi Mifam Amada Potpham Phambi Irengbam Sakphabi na Phongdokhibani Mahangna Makhatana Hai Hauji Potcha Yoliba Rup Mahal Tenki Lambi Paring Asi Mayamgi Amot Pa Hundokpham Oiduna Leire Mafam Asida Chana Thaknaba Potlam Sing Yon Bahaibasi Aduki Mati Kudong Chadre Maram Aduna Lambi Paring Asida Pot Yoliba Sing Asi Hanagum Samu Makhongda Pot Yonjage Haina Mahangna Makhataki Sabin Kalaga Pamam Bataki Udajandana Mai Binjing City Patanjana Bigani Mayami Mayumina Atamham Yonga Paye and Pamba Adua Matang Kala Alini and Saram the Samu Adu Matang Sang Namu Pami Hamakan the Dia Sonda Matang Kaladana Kundu Kundu Sambo Sabini Haraga Taram Nash Tanavogi Didaba Adadi Sang to Saga Salad Pate Sing Morola Patao Mayana Pamba Yaratana Apoi Makam Piro Sabino Apoi Hani to the Hanjanjari Hajeriba